海賊無双。 Oh yes, Freunde, ihr habt es gehört, diesmal hat Zorro gesprochen. Wenn mal kurz, muss ein bisschen näher ans Mikrofon stellen, sonst hört ihr mich eher schlecht oder so dumpf oder wie auch immer. So, jetzt müsste wieder gehen, oder? Ja, genau, One Piece Pirate Warriors, die nächste Folge ist fällig. Oh yes. Denn in der letzten Folge, da war bei Folge 3, haben wir Captain Buggy endgültig platt gemacht und damit auch den Online- und das weitere Log freigeschaltet. So, bevor wir aber heute beginnen, müssen wir noch etwas erwähnen, und zwar bezüglich diesem Download hier. Genau, zusätzliche herunterladbare Inhalte, zusätzliche herunterladbare, was? Moment mal, steht jetzt. Hä? Zusätzliche herunterladbare Inhalte, das vielleicht zweimal steht, okay, doppelt hält besser, natürlich, ist schon klar. Jedenfalls habe ich mal erwähnt gehabt, ich glaube, das war sogar in einem Infovideo mal, bezüglich irgendeinem Trailer zu Naruto Storm 3 oder so, keine Ahnung. Jedenfalls geht es um die DLCs, die es für One Piece gibt. Diesbezüglich habe ich mich noch schlau gemacht und es gibt da ein paar kleine Probleme. Aber erstmal, es gibt 3 DLCs. Diese beinhalten aber nur Klamotten momentan noch, das heißt ein Samurai-Kostüm für Ruffy, ein Kimono-Kostüm für Nami und ebenfalls ein Kimono-Kostüm für Zoro. Ja, ich weiß, Kimono und Zoro, Kimono und Mann, das passt nicht so ganz zusammen. Trotzdem steht es so da, das Problem ist, jedes dieser Kostüme kostet umgerechnet etwa 3 Euro. Ja. Vielleicht mache ich das mal am Schluss, aber ich habe momentan ehrlich gesagt keine Lust, da noch pro Kostüm halt nochmal jeweils 3 Euro auszugeben. Aber gut, machen wir doch weiter mit der Hauptlog. Ja, Ruffy, du sagst es. Yahoo! Wanted, gut. 2 Jahre später, Episode 0, das ist klar. Ich kann noch vorhin ein bisschen trainieren, weil die letzte Aufnahme wieder mal eine Woche her ist. Dann Episode 1, Buggy der Clown, abgeschlossen. Jetzt kommt Episode 2 mit Piratenflottenadmiral Don Krieg. Also wird die Geschichte von Captain Black wirklich übersprungen. Finde ich sehr schade, aber tja, was willst du machen, nicht wahr? Alles klar, was zu platzieren, haben wir doch bereits gemacht in der letzten Folge. Da erinnere mich noch so irgendwie, nicht wahr? Gut, also Episode starten. Wollen wir keine Zeit mehr verlieren. ゾロ、ナミの3人は航海の準備を整えるため、とある村に上陸する。その村で、勇敢なる海の戦士を目指すウソップと、グランドラインに入るため欠かせない海賊船ゴーイングメリー号を仲間に加え、一行は麦わらの海賊旗を掲げて意気揚々と出航した。次にルフィたちが訪れたのは、海上レストランバラティエ。偶然の事故からレストランを壊してしまったルフィは、バラティエのオーナー兼料理長ゼフに雑用を命じられてしまう。ゼフはかつてコックにして海賊船の船長を務めたという男で、凄まじい蹴り技から赤足のゼフとして恐れられていた。そこで副料理長を務めるサンジもまたゼフ譲りの蹴り技を使い、料理を粗末にする者は海軍将校でも蹴り飛ばすが、空腹の者には海賊であっても食事を与えるという男だった。そんなサンジを気に入ったルフィは、雑用をしながら仲間になるよう誘い続けるが、サンジはかたくなに拒否する。子供の頃ゼフに命を救われたことのあるサンジは、その大恩に報いるため、生涯レストランを守り抜くことを密かに誓っていたのだった。そんな折、レストランに一人の海賊が現れた。イーストブルー最強の海賊艦隊を率いるドン・クリークである。 Wow. Also ganz ehrlich, Freunde, so eine billige Erklärung habe ich ja noch nie gehört, hey. Und zwar bezüglich Usopp. すまん。水と飯をもらえないか。金ならある。 Der gefürchtete Don Krieg. Und jeder hat Schiss vor ihm. 飯だ。すまん。 Cooles Kopftuchhalter. いいレストランだ。この船をもらう。 Hat zwar irgendwie was in dem Verband, aber was soll's. Die Gum Gum Rakete. Jetzt wird's Gum Gum actionreich. Ja, das kannst du mal so stehen lassen, Ruffy. Och nö, Don Queen Slot oder was? Hallo? Was ist mit der? Hallo, Techniken, wo bist du? Wo seid ihr? Was ist los? Komm, es funktioniert nicht mehr. Seltsam. Ich dachte, die Gatling würde gehen. Na, jetzt geht's wieder. Na, egal. Nein, nicht Ballon! Was seid ihr denn? So, was wollte ich eigentlich machen? So, das wollte ich machen. Und bam, Bazooka. Ups. Hast du futtern? Lass mich in Ruhe! Kanone! Tschüssikowski und Pistole und Peitsche und Gatling! Kalaschnikow. Nein, doch, Kalaschnikow. Was ist das für ein hübsches Item? Yeah, Mann, ich bin voll schnell. Ihr habt keine. Ups, wow, Hilfe. Man kann einen Spezialmove machen. Hört mal auf zu quatschen, Freunde, ich bin dran. Wow, super. Klingt so ungeheuerlich. Ja, bäm, alter Schwede. Die stehen immer noch. Wollen wir verarschen oder was? Geht doch. Ja, was nicht so viel. Moment, wie war das schon wieder? Ah, R2, genau. Echt, da hinten? Oh nein, Ruffy! Uah. Ja! Unser Dämmchen! Von wegen Sackgasse. Da gibt's neue Gegner, Ruffy! Ja, oh, das ist doch mies, Mann! Ich kann 4 und 3 Moves nicht mehr kombinieren. Ah doch, jetzt geht's doch. Er beherrscht einfach noch nicht alle Attacken wie noch bei Episode 0, das ist es. Was quatscht Don Krieg da die ganze Zeit für eine Scheiße, hey? Als ob dem jemand zuhören würde, Mann! Oder wollte vor allem. Aha, daneben. Was bist du denn für einer? Da geht baden. Ja, schon klar, war das jetzt? Hallo? Ah, da. Ja, ich weiß. Und? Ups, das war nicht eine Taste. Hilfe! Das war knapp. So, hier bin ich. Wo sind die Gegner? Hallo, Gegner. Ich bin Monkey D. Ruffy. Ich suche Gegner. Wo seid ihr? Den war ich doch vorhin schon. Wollt ihr mich verarschen? Ich bin am falschen Ort. Ich bin doch so ein Loser. Oh, das Buch. Achso, das will ich speichern. Nein, Sanji wird vermöbelt. Braucht man Hilfe? Vielleicht auch nicht. Mann, Ruffy nachdenken, ey. Zwei Dinge, die passen einfach nicht in den gleichen Satz. Kann man sagen, was man will. Ja, ich kann mir vorstellen, was er will. Aber das ist keine gute Idee. Na egal. Dann unterstütze ich alle ein bisschen. Sanji kann keine Team-Moves machen. Monkey Move, die Sonne hier. Ja, siehst du, Sanji, nicht nur du kannst kicken, Ruffy kann es auch. So, ist noch Gegner? Nö. Ah, Hilfe. Hat's noch Gegner? Frage ist so blöd. Und, ups. Sache Sanji, wollte ich nicht treffen. Was hat der so, Mensch? Wieso haben die so Mützen auf, als wären sie irgendwie Kapitäne oder als würden sie zur Piratenbande von Captain Black gehören? Hallo, Sanji. Na, hast du Kippe im Mund? Nee, hat er keine. Guter Junge, er will aufhören. Das lobe ich mir doch. Und? Die Frage ist bloß, wohin? Ja, toll, wohin geht's jetzt? Hey! Was? Als Gum-Gum-Rakete kannst du die angezeigte Taste drücken, indem du dich vor bestimmten Wänden befindest, damit sich Ruffy zu drehen beginnt. Wenn du die Wand während der Drehung triffst, kannst du sie durchbrechen. Schön und gut, aber ob Jeff da Freude hat, bezweifle ich. Juhu. Ich komme aus der Luft, Mensch! Ah, mit dem von Zorro. Wo ist Zorro? Ah, da. Wow, war das schon wieder? Ich habe die Tassenkombi vergessen. Scheiße. Ja. So, ist Zorro schon wieder? Ah, da. Du warst schon wieder mit irgendwie. Nee, so nicht, wa? Schade, ich habe die Tastenkombi vergessen, wie ich Zorro aktivieren kann, beziehungsweise mal kurz übernehmen kann, meine ich. Aber was soll's? Was? Wie die eins Falken? Achso, sie quatschen von dem. Noch kurz weiter, kann ich irgendwie. Spielgabe-Einstellungen, Steuerung ansehen. Vielleicht mal das kurz. Gucken Geschoss, gucken, was? Das ist nicht schon in die Luft, ja, ist das schon gut. Das ist gerade nicht. Gucken Peitsche, brauche ich auch nicht. Spezialangriffsseite, nö. Griffaktionen, ausweichen, ja, gut, und. Ah, das hier. Nach vorne blicken L1 in der Nähe von Verbündeten, Partner nehmen, L2 wird bereits gemacht, ups. Kommt der jetzt hin? Hier unten, wenn ein Verbündeter bei dir ist, Partner wegschicken, L2, das war natürlich fail. Wenn ein Verbündeter bei dir ist, erfolgreiche Tasteneingabe zu Beginn von Spezialangriffen Crewschlag. Ja gut. Ah, jetzt. Ja, danke Zorro. Ich weiß nicht, wie es geht. Zorro, Zorro, wo bist du? Hallo, der ganz flotte Zorro. Ja, bam. Ups, Bazooka. Hey Leute, guck mal, ich kann fast meinen Spezialmove wieder aktivieren. Aber erstmal ein paar Peitschen. Oh, er geht mir auch so auf die Nerven. Er geht mir auf die Nerven. Meine Kanone. Ja, Rifle. Ich hoffe, ich habe es richtig übersetzt. Wenn nicht, habe ich halt Pech gehabt. Was? Die Gruppe Creek Piraten hat den Kampfeswillen verloren. Und somit auch den Kampf. Komm schon, Zorro, komm mit mir. Er will nicht. Scheiße. Was? Hui. Alter Schwede ist... Ja, was treibst du da, Ruffy? Ja, ich stehe dabei, Captain, ungefähr so. Gut, hätten wir das geklärt. Ah, jetzt klappt's. Sehr schön. Und da bin ich. Na, Quickie? Quickie-Line, du altes Schwein, wo bist du? Ich will dich vermöbeln. Ziehaktion! Nachdem du nach bestimmten Objekten gegriffen hast, kannst du den linken Stick zurückziehen und deine Arme ausdehnen, um Kraft aufzubauen. Wenn du dann den Stick loslässt, nachdem deine Arme ganz ausgefahren sind, kannst du über große Distanzen hinwegfliegen. Wenn du den linken Stick nach links oder rechts bewegst, während du dich ausdehnst, kannst du deine Flugrichtung bestimmen, wieso ich so seltsam spreche. Keine Ahnung, was war was Neues. Ja. So. Ha, da bin ich schon. Ach Mensch, das dauert immer so lange. Ich will fighten. Hä? Ach komm schon, Ruffy, du brauchst doch nicht so lange Arme, oder doch? Okay, wuhu. Neue Kisten. Neue Kisten. Und Zorro trägt immer noch die falschen Klamotten. Nö, ist es nicht. Wir wissen alle, wer das ist. Wieso haben diese Kerzen grüne Flammen? Darf ich vorstellen? Mihawk, Falkenauge, du Lackre. Der beste Schwertkämpfer der Welt. Huah, der Augen. Ist fast irgendwie ein gelbes Rinnegan. Alter Schwede. Wieso Feigling? この俺に歯を突き立てる勇気は、己の心力か、はたまた無知なるゆえか。 Naja, also so groß ist er gar nicht. Habt ihr was am Sträußchen? Ich soll nicht nur. Hilfe. のに全力を出すバカな獣とは違う。俺の相手はその Ah, das kann ich auch. Guck mal, was ich hier habe. 三刀流バカにすんのも大概にしろ。 Tja, wie gesagt, Zorro trägt die falschen Klamotten und auch irgendwie, also das könnt ihr mir sagen, was ihr wollt, aber das linke Schwert, was er in der Hand hält, ist doch das, was er jetzt von Ryuma bekommt, von Samurai Ryuma. 射程範囲だ。 Und ich bin gleich tot. Wohlgemerkt. Wow, Hilfe. Kisten. Ah, hier hat's Kisten. Kiste, wieso sagt ihr das nicht gleich? Au! Oh, das war knapp. Und tschüss, Falkenauge. Mihawk, du Lackre. Das war alles? Willst du mal verarschen? Du bist so langsam, Alter. Wollte ich gerade sagen. Komm schon! Oh Mann! Ich treffe ihn einfach nicht, Mensch. So, jetzt aber. Nein, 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 Hilfe. Du bist doch unnatürlich stark, Mensch. Muss ich ihn echt besiegen? Wohl nicht wahr sein. Wie kann man Falkenauge besiegen? Ganz ehrlich, Freunde. Ein bisschen mehr vorsichtig sein, wäre vielleicht auch noch was. Oh. Ach, das ist eine Kiste, eine Kiste. Hilfe. Okay, Verteidigung, auch nicht schlecht. Oh, Alter. Oh oh. 小僧、名乗ってみろ。ノロノアゾロ。覚えておく。久しく見ぬ強き者よ、知れ。 Die Übersetzung ist echt ein bisschen crazy. 負けた。かなわねえ。これが世界最強の力か。 Jetzt hat er wieder zwei andere Schwerter. 何を？背中の傷は剣士の恥だ。見事。 Das muss wehtun. Vor allem, man sieht gar nichts. Kein Schnitt, kein Blut. Waffe würde ich nicht tun. 若き剣士の仲間か。貴様もまたよくぞ見届けた。安心しろ。あの男はまだ生かしてある。我が名ジュラキュール・ミホーク。貴様が死ぬにはまだ早い。己を知り、世界を知り、強くなれ、ロロノア。俺は先幾年月でも、この最強の座にて貴様を待つ。たける己が心力さして、この剣を超えてみよ。この俺を超えてみよ、ロロノア。ゾロ。ルフィ、聞こえるか？あ。不安にさせたかよ。俺が世界一の剣豪くらいにならねえと、お前が困るんだよな。俺はもう二度と負けねえから。あいつに勝って大剣豪になる日まで、絶対にもう俺は負けねえ。文句あるか、海賊王。ししししない。いいチームだ。また会いたいものだ、お前たちとは。Wow, wie episch war das denn, Freunde? 野郎ども、邪魔が入ったが気にすんだ。さっさとレストラン Und jetzt bist du fällig, Don Krieg. あの船ならば敵の目もごまかせる。グランドラインも恐れるに足らん。また大秘宝への活路が開けるんだ。うわ、やるぞ。